ngasi yam nungaitaba haitare ngasi numitse ngasi tang taraga taret barni chingda sanami kyong gi khek mana haitare nangna koi mai tharame sonadi uwa kanna ba kanna honari aduga sumana mai tharamase se kanna tharama mana lona chakhajuko yam nungaitaba ma pap chengani miyoiba kunaina nungaitaba thobok toba haise ma punsida nungaibum khongoi any maitai oigera any jat ma isona suwa ngapiroi adu hujupudi mai je kanbaje sig matek sida ngaire sid kallen khale lore hujukti adu mayamna takhelgi meyam adagi manipur police ki lamlai osi sarna lujingaga haitare koigi sanjemamgi adagi anak nakpa leiba police team commando sing yauraga posidi kunja sing toro koi mayam toro posidi kan gre du tarju masum thabakse asi amonna haitare tobiganu lon tumin thabdo mohoksa thugai baje nangi imung manung nangi nachana sudo sor phulak sini machi toningde na hajarege thank you yaoye anakpodadi aiga yauri ising mayam ising bottle amanida natisi kafalose fabge yokseladi kafalose ore nukseladi oren tamgomde bhai mai ese kai khangi de jani se chite u tar jo tar ga mu koi kalam me har ga mu chakhala di ore koi chok ne ba